Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 44. Sou, lescht Kéiers ware mer just hei stoe bliwwen. Mer haten déi 4 Schlässer deblockéiert an domadder kënne mer u sech elo méi weider erofgoen an endlech hei e bëssen. Oh, ok, dat war awer elo féx gaangen. Déi ware just nach hannert eis, elo stounge se scho virun eis. Jo, dat, ok, mer kënne keng Aktioun maachen, soulaang si schwätzen. Jo effektiv, dat wat se do erwähnt hunn, ech hunn dat och komesch fonnt, als géif e Roboter esou schwätzen, wësst der wéi een ab und zu esou op der Tëlee gesäit. Also eis Pokémon, hei kéinte mer een u sech jo heelen. Upp. Äh, ech mengen, okay. Also ech muss scho soen, dass ass richteg cool hei ënnen an där Zon hei, wou mer eis d'Pokémon alleguerten e bësse ronderëm kucken. Sou, dat trëllen der jo nach e ganze Koup hei ronderëm. Sou dass se awer, ah ok, et ass do ënnen, et ass awer nawell e gutt Stéck bis do erower. Vun do uewen bis heihinner. An hei ënnen ass et jo och nach eng Kéier e paar Mol. Ok. Also et ass wierklech iwwerdriwwe grouss, fannen ech. Ech hat mer elo net erwaart, dass dat hei ënnen esou grouss wär. Dowéinst, ech kann Iech soen, et wäert genuch ze erkënnegen hei ze ginn. Dat ganz Gebai ass am Kristall. Dat mat de Kristaller verstinn ech och net richteg. Kann dat wierklech just fir d'Terrakristalliséierung sinn? Ok, dat ass mol den déifste Punkt dann bei der Sonne Null. Ah. Okay. Ok, also dat heescht drécken an da kommen direkt geféierlech Pokémon eraus. Dat ass komesch, dass, wéi gesot, dat ganzt Gebai terrakristalliséiert. Jo, si mer mol gespannt, wat do dann fir Pokémon, wéi? Ech weess net. Koraidon huet virdrunner net wierklech ausgesinn, als wär e frou gewiescht hei ze sinn. Wéi wäers mat nee? Okay. Nach e Koraidon. Ech mengen net, dass dat Famill ass. Ech géif éischter soen, dat ass e Rivale. Okay, dat war elo wierklech e bësse komesch. Definitiv war dat kee Kolleg vu Koraidon. Dat war dann, wéi gesot, e Rivale. Ech si soss erstaunt, zwee Koraidon. Lo stellt sech mer d'Fro, wéivill Koraidon wäerte mer hei am Spill kënnen treffen? Ok. Elo solle mär eleng dat dote maache goen. Ech hoffen, dass dat dote gutt ausgeet. Mir hunn eng Kéier de Koraidon hei. Ok, hei, voilà, hei hu mer schonn futtisse Rouer. Ah, do ass se. Und menschliche Präsenz im Labor null. Er kann. Hä? Ok, also ech hu kee Ruhemodus. Ok, dann versti mer och besser wisou se virdrun esou komesch geschwat huet. Dat ass u sech dann e Roboter, en Android. An do ass och schonn direkt en anere Koraidon. Oh mäi Gott, hoffentlech geet dat dote gutt aus. Wat? Voilà, esou scho bal wéi mer eis geduecht haten, dass dat doten e Rival war. Mee ech sinn erstaunt, dass hatt awer béid da scho gefaangen huet. An jo, wéi sidd Där dann? Okay. Äh, jo, wat fir en Accident. Ech sinn zwar elo wierklech. What? Also ech sinn elo komplett duercherneen. Dat heescht, dat dote war vum Ufank un da schonn eng KI, mat där mer geschwat hunn. An héchstwahrscheinlech ass de Peppa seng Mamm schonn, jo, eben do ëm d'Liewe komm. Héchstwahrscheinlech direkt am Ufank vum Spill oder eben puer Minutte virun dass mir iwwerhaapt, dach am Ufank vum Spill, well Koraidon ass jo duerno iergendzwéich jo geflücht an hei bei eis komm. Also ech si baff, éierlech, ech weess net wéi et Äerch geet, also schreift eis roueg an de Kommentarer wéi Dir Äerch dobäi gefillt hutt, mee also ech si wierklech sprachlos. Da wat, kucke mer eis soss nach e bëssen hei ronderëm ëm, well dat gesäit jo awer och alles zimlech interessant ze sinn. Däerf een net vergiessen, mir schwätzen hei grad vun enger Zäitmaschinn, dowéinster. Okay. Naja, dann gi mer direkt hannert hier. Wéi? Okay. Naja, d'Regie seet grad fir de Schock e bëssen ze verkraften, späichere mer hei einfach mol direkt of. Voilà, an da hoffen ech, dass iech dat Ganzt gefalen huet. Falls jo, natierlech gitt eis e Like, eise Partner Le Réservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!